pali nkhani apa yomwe mayi ena anafunsa kuti mu nthawi yomwe iwo akuswali ndi zoyenera kuti akamawerenga Qur'ani adzigwedeza milomo kapena adzingowerenga chamumtima. Yankho lake ndiye kuti munthu akamaswali mu nthawi yomwe akuswali sunna, pamenepo akuswali yekha akuyeneka kumawerenga moti adzimva iyeyo mawuwo mwa iye yekha. Ndipo mu nthawi yomwe akuswali kumbuyo kwa imamu ndipo pafika poyeneka kuti awerenge monga ngati swala ya fajiri, imamu akamawerenga suratul Fatiha, ife sitikuyeneka kuti tiwerenge fansitu, tikhale chete. Koma tsopano pamene imamu wanena kuti Allahu Akbar kupita pa ar-ruku', ife ponena mawu a subhana rabbiyal azim tinena mogwedeza milomo, tisayankhule mu mtima. Imamu akanena kuti samia Allahu liman hamida, ife tinena rabbana walakal hamd, koma tiyankhula mogwedeza milomo. Ndipo tikamayankhula mawuwo tidzimva eni akefe kuti tayankhula mawu. Ndipo chimodzimodzi tikapita pa as-sujud subhana rabbiyal a'la, tiyankhulanso mogwedeza milomo, uku mawuwo tikudzimva tokha. Chimodzimodzi tikakhala pa at-tashahhud, tikamanena at-tahiyatu lillahi mpaka nakufikira kumapeto, tidzimva tokha ifeyo, tisanene mu mtima. Pachifukwa chani? Pali maahadithi angapo amene yakufotokoza swala ya mtumiki. Ife tinena ochepa. Hadithi yoyamba ikuchokera kwa Abi Huraira radhiyallahu an, iyeyunso hadithi iyi akuipereka kuti adayimva kuchokera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuti qal, mtumiki hadati, inna Allaha tajawaza li ummati amma waswasat au haddathat bihi anfusaha. Allah subhanahu wa ta'ala ama ukhululukira umma wanga. Mtumiki akunena choncho, umma wanga umakhululukidwa pa zomwe ukunong'onezedwa ndi mzimu wawo kapena zimene mzimu wawo kuyankhula. Allah subhanahu wa ta'ala zimenezo amazikhululuka. Ma lam ta'mal bihi, pokapoka ngati iwo zinthu zimene akuziganizirazo sakuzichita, au takallam, kapena sadaziyankhule kumene. Kusonyeza kuti chilichonse chimene iwe wachiganizira ngati sukuchichita kapena sukuchiyankhula, chimenecho pamaso pa Allah chilibe ntchito. The moment imene iwe wachiyankhula kapena kuchichita, pamenepo ndiye kuti ulemberedwa. Ngati chili chabwino ulemberedwa zabwino, ngati chili choyipa ulemberedwanso zoyipa. Pachifukwa icho mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamaswali swala zake zonse pakamwa pake pamagwedera, pakamwa pake pamagwedera. Zikakhala swala zoti mawuwo akuyeneka kuti awayankhule mokweza, ndiye kuti mawuwo amamveka kwambiri. Zikakhala kuti ndi swala monga ngati adh-dhuhri kandi qiyamul layl ndi zina zimene zili za sunna, iyeyu amayankhula mawuwo motsitsa, pokapoka ngati wafuna kukweza. Mwachitsanzo akuswali tahajjud, Aisha radhiyallahu anha akufotokoza kuti ulendo wina mtumiki amayankhula mokweza mawu, pena amangoyankhula motsitsa. Ndiye Abi Qatada akupereka uthenga kuti kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yusalli bina, nditudi mtumiki wa Allah adali kupemphera nafe, amatitsogolera potipempheretsa. Fayaqra'u fi dhuhri wal asri fi ar-rak'ataini al-ulaini bi fatihatil kitabi wa suratayn. Ndiye mtumikiyo muswala za adh-dhuhri zimene timaswali mosatulutsa mawu kwambiri. Swala zimene timaswali zosatulutsa mawu kwambiri za faradhi ndi swala ya adh-dhuhri marakati onse anayi, komanso al-asr marakati onse anayi. Tikabwera monga ngati maghribi marakati awiri
timakweza mawu oyambirira imodzi mawu amatsika. Al-isha chimodzimodzi marakata awiri oyambirira mawu timakweza, marakata awiri omalizira timatsitsa. Ndiye Abu Qatada akunena kuti mtumiki wa Allah amawerenga muswala za adh-dhuhri wal asr fi ar-rak'ataini al-ulaini bi fatihatil kitabi wa surataini. Amawerenga suratul Fatiha maraka awiri oyambirira, amawerenga suratul Fatiha ndi sura ina. Komanso muraka yachiwiri amawerenga suratul Fatiha ndi sura ina. Kodi zimenezo amazidziwa bwanji maswahaba? Amazidziwa zimenezo pamawu amene akuyankhula kutsogoloko kunena kuti wa yusmi'una al-aya ahyana. Ndiye amayankhula posomapo moti ifeyo timamumva maayawo. Komatu swala imene ndi adh-dhuhri, imene timayipemphera mwachinunu mosakweza mawu. Awa maswahaba amene amuyandikira amamumva mtumiki akutani? Akuwerenga Qur'ani. Kusonyeza kuti mtumiki samatseka pakamwa. Samatseka pakamwa swala zake poswali. Tikaonanso mu hadithi ya Abi Ma'mar, iye akunena kuti qultu li Khabbabi, ndidayankhula kwa al-Khabbabi yemwe ndi swahibi, kunena kuti akana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi adh-dhuhri wal 'asr. Kodi mtumiki swala zake akamaswali adali kumawerenga mu swala ya adh-dhuhri komanso ya al-'asr? Qal, al-Khabbab adati naam, inde. Qulna, ndiye ife tidati min aina alimta, iweyo unadziwa bwanji? Qal, ya adati biztirabi lihiyatihi, kuchokera mukugwedera kwa ndevu zake. Senza kuti mtumiki ndevu zake zikamagwedera chinali chisonyezo choti milomo yake ikugwedera, ndipo iyeyo akutani? Akuwerenga mu nthawi imeneyo. Ndiye swala ya mtumiki sinali yotseka pakamwa. Tikufuna kuwaunikira anthu zimenezo. Palinso hadithi ina yomwe Aisha radhiyallahu anha akufotokoza kuti anna yahudiya, mkazi wina wa Chiyuda, dakhalat alaiha, anabwera kwa iyeyo Aisha kuti adzacheze naye. Fadhakarat adhab al-qabri, ndiye mukuchezamu mayiyu adachulapo za adhab al-qabri, mavuto amanda. Faqalat laha, ndiye mayiyu adati kwa Aisha, a'adhakillahu min adhabi al-qabri, Allah akuteteze iwe kumavuto amanda. Fasa'alat Aisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an adhabi al-qabri faqal, ndiye Aisha adamufusa mtumiki wa Allah mtende ndi madalitso zikhale pa iye za mavuto amanda. Ndiye mtumiki wa adati naam adhabul qabri, inde manda muli mavuto. Qalat Aisha, ndiye Aisha akupitiliza kunena kuti fama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ba'd, sindidamuone ineyo mtumiki wa Allah mtende ndi madalitso zikhale pa iye pambuyo pa zimenezi swalla swalatan, akupemphera swala illa ta'awadha min adhabi al-qabri, kupatulako kuti iyeyo amadzichinjiriza ku mavuto amanda. Kodi Aisha anadziwa bwanji kuti mtumiki akukambamo mmenemo za mavuto amanda? Chifukwa nkhani yokhudza kudzichinjiriza mavuto amanda ndi dua imene mtumiki anatiphunzitsa kunena kuti Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa min adhabi an-nar. Tikakhala kuti tili pa at-tashahhud, kunena kuti Allah ndikudzichinjiriza ine ku mavuto amanda komanso mavuto akumoto. Ndiye mtumiki iziza amawerenga ndithu mokweza moti munthu amene ali pafupi naye wamuyandikira kwambiri amamumva. Ndiye Aisha ni mkazi wake wa mtumiki, yemwe mtumiki akamaswali nyumbamo Aisha amatha kukhala pafupipo ndikumamva zimene mtumiki akuwerenga. Ndiye tikubwerezabe kuti swala sitimaswali pakamwa potitatseka. Pokapoka mu nthawi yomwe imamu akuwerenga Qur'ani mokweza, ifeyo fansitu, tikhale chete tidzimvetsera. Tikamaliza kumvetserako mu nthawi yoti ife tikuyeneka kuwerenga zowerengazo sititseka pakamwa iyayo. Ndiye tatiyeni tsopano tione zoyankhula za maulama. An-Nawawi akufotokoza kunena kuti adina al-israr, chete amene ali wochepetsetsa kwambiri mu nthawi yomwe munthu akuswali, an yusmi'a nafsahu,
munthuyo adzidzimva yekha kuti akuyankhula zakuti idha kana sahih almus'i ngati kumva kwake iyeyu kuli kwabwinobwino ndiye kuti adzidzimva ndithu yekha. Ndiye wahadha ndipo izi kuwerenga ukukuku amun kuli kwa general kukukhudzana china chilichonse fi alqiraa kumbali yowerenga Qur'ani watakbir komanso kuchita takbir Allahu akbar watasbih ndi nthawi yomwe tikupanga at-tasbih fi ruku'i paruku tikuyeneka tinenenso motani mogwedeza milomo kapena tili pa as-sujud kapena tamaliza kumene swala tikupanga chani at-tasbih monga ngati subhanallah walhamdulillah zimene zonso tikuyeneka tiyankhule pakamwapa padzigwedera. Watashahhud komanso munthawi yomwe munthu akupanga at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu mpaka nakufikira kumapeto akuyeneka kuti pakamwa pake padzigwedera. Wassalam komanso munthawi yopanga salamu asapange salamu kukamwa kutatseka apange salamu moti adzidzimva. Waduai komanso munthawi yomwe akupanga madua mkatikati mwa swala akupanga chani dua mkatikati mwa swala zimene zizi pakamwa pake padzigwedera. Kaya swalayo ndi wajibiha ndi ya faradhi wa nafliha kapena ndi ya sunna munthu asapezeke kunena kuti wakhala chete swala imene sikhala yolondola yayi munthu asatani asakhale chete kungomata pakamapa. Mukufotokoza kwake ash-Sha'bi adanena kuti idha qara'ta al-Qur'an munthawi yomwe munthu akuwerenga Qur'ani pa swala faqra qira'atan tusmi'u udhnaik iweyo uwerenge mukuwerenga kuti makutu ako awiri wadzimva. Watufaqihu qalbak komanso mtima wako uzipanga understand zimene ukuwerengazo. Fa innal udhun chifukwa tu makutu awa adlun baina lisani wal qalbi ndi mboni pakati pa lilime ndi mtima. Ndiye maulama ndithu akutiunikira kuti iweyo kama werenga Qur'aniyo usamangokhala kungomata pakamwapo ukamapanga matasbihi osangomata pakamwapo ukamapempha madua paswala posangomata pakamwapo ukuyenera kuti iweyo pakamwa pako padzigwedera milomoyo idzigwedera. Pomaliza al-Kasani ndiye adangophwasula tsopano kunena kuti ala tara kodi inu simukuona anna al-musalli kuti uyo munthu amene akuswali al-qadir ala al-qiraa ndi wakutha kuwerenga ndonena kuti saliso pa nthenda yonena kuti pakamwa pake papali zilonda kapena mwina akukanika kuyasamula kapena mwina wadwalika kuti iye sangathe kugwedeza milomo koma iye ndi wokutha ndithu bwinobwino. Al-qadiru ala al-qiraa ndi wakutha kuti awerenge bwinobwino. Idha lam yuharrik lisanahu bilhurufi ngati iyeyu sagwedeza lilime lake munthawi yomwe akutchula maharufu la tajuzu salatahu swala yake ndiyo salondola ndiye tiye na asilamu kuyambira lero poswali tizigwedeza pakamwapo